Loron di'ak maluk haree-na'in Televizaun Timor Post, hamutuk fali ho ha'u Lita Isabelita iha programa Bainaka Espesiál. Iha edisaun ohin, ita sei ko'alia asuntu ho tópiku importánsia literasia dijitál no literasia média ba iha jornalista no mós ba iha sosiedade. Ita atu ko'alia asuntu ida-ne'e ho klaru, marka ona prezensa iha estúdiu média Televizaun Timor Post, bainaka na'in-rua, iha liu sorin, maun Abraão Monteiro, hanesan diretór Fundasaun Hadomi Timor, nune'e mós iha klaran, ha'u hatene ita-boot sira koñese tiha ona, Prezidente Konsellu Imprensa, Señór Otélio Ote. Bom dia e bem-vindo. Loron di'ak ba ita no mós loron di'ak ba telespetadór sira hotu. Obrigadu ba oportunidade i bom dia ba ita hotu. Di'ak, maun sira di'ak ka lae? Di'ak. Di'ak, di'ak. Ita halo fleksibel de'it, lalika be saida liu. Assim, hanesan ohin ita-nia tópiku kona-ba literasia dijitál ho literasia média ninian, tanba ita hatene katak dala barak liu, mezmu ke jornalista servisu duni iha área jornalizmu ninian, maibé seidauk iha koñesimentu kona-ba saida mak be literasia dijitál no literasia média ne'e rasik. Ne'ebé, molok ita atu hahú ba diskusaun ida ke klaru, ha'u hakarak husu uluk ba maun Abraão ninian, tanba ne'e, nia maka hanesan durante ne'e servisu barak liu iha área ida-ne'e ninian. Entaun, maun bele esplika uitoan kona-ba saida loloos mak be literasia dijitál, ao mesmo tempo mós literasia média. Di'ak. Dala ida tan obrigadu ba Timor Post ne'ebé mak konvida tan Fundasaun Hadomi Timor. Hanoin, primeiru ha'u lori Fundasaun Hadomi Timor nia naran kongratula ba iha ita-nia jornalista sira ne'ebé mak ita hatene foin daudauk iha loron hira liubá, halo tinan ka, ou selebra ba iha loron liberdade imprensa internasionál ninian. Hanoin, liga ba perguntas ne'ebé mak mana husu, hanoin, husi Fundasaun Hadomi Timor sente katak ida-ne'e importante iha era dijitál ohin loron ninian, tanba ne'e maka husi programa Fundasaun Hadomi Timor mós, ami konsidera hanesan literasia dijitál no média ne'e importante. Ami tau iha prátika, iha fulan, iha tinan hira liubá, ami mós konsege halo, hetan apoiu fundus husi Fundu Sosiedade Sivíl, husi Vise-Primeiru-Ministru ninian, ami konsege halo mós formasaun ba iha literasia média no dijitál. Ne'ebé ke ita-nia prezidente KI atuál mós marka prezensa iha ne'ebá. Ami-nia partisipantes momentu ne'ebá ne'e barak mós husi jornalista. Ne'e atu hatete de'it katak iha impaktu negativu, iha ameasas mós iha, liuliu ho ezisténsia artifisiál intelijénsia, ho teknolojia avansadu sira, bele mós mai hodi halo disrupsaun ba iha servisu jornalista ninian. Ita hatene, jornalista, média sira, balu hahú labele funsiona ho di'ak, balu ladún efetivu, tanba ita hatene ho ezisténsia dijitál, ema gosta liu ona produtu ne'ebé mak liuhusi dijitál, ema la preokupa atu informasaun ne'e hoax ka, atu informasaun ne'e loos ka sala, importante ema atu hatene informasaun lalais. Entaun, husi ida-ne'e ita haree katak produtu balu husi média konvensionál hahú menus. Entaun, prejudika sira-nia servisu, sira-nia independénsia atu bele hahú, atu bele kritika, atu bele buka faktus, atu halo balansu informasaun, ita haree hahú la menus. Tanba ne'e mak tempu agora literasia dijitál ne'e importante. Tanba ne'e Fundasaun Hadomi Timor la'ós ko'alia de'it, maibé ami tau iha prátika. Halo duni sensibilizasaun, formasaun ba ita-nia instituisaun governu, instituisaun estadu, jornalista, ou média, na'in sira-nia funsionáriu, i mós akadémiku sira, para atu bele komprende saida, ezisténsia husi evolusaun dijitál ne'e rasik, liuliu hanesan AI, ita hatene jornalista sira agora talvés lakohi servisu, hakarak instan de'it, tanba ita hatene, tanba sira baibain dehan, di'ak liu ita aproveita teknolojia ne'ebé mak iha. Entaun, talvés sira atu hakerek notísia ida, la presiza minutu rua tolu. Segundu ida rua de'it, bele tau iha ne'e ChatGPT ou servisu AI sira seluk, notísia sira-ne'e mai kompletu. Tanba nia mós iha dadus lubuk ida tiha ona, iha ninia plataforma ne'e rasik. Entaun, bainhira ita fó liafuan xave ruma, nia bele fó resposta. Mosu kedas ne'e. Mosu kedas. Entaun, talvez halo ida-ne'e jornalista sira baruk. Maibé iha parte balun mós, ho ezisténsia teknolojia ho AI sira, bele mós halo hanesan fó ameasa ba jornalista pesoál ne'e rasik. Bele lakon servisu tanba servisu AI ninian bele halo buat hotu. Média la presiza rekruta ema barak ona tanba husi servisu teknolojia, nia bele mai troka ema na'in-rua, ema na'in-tolu, ema na'in-haat nia servisu, ba iha ema ida de'it. Entaun ida-ne'e mós bele fó hanesan ameasa uitoan ba iha jornalista sira. Entaun saida mak sira tenke halo, sira tenke prepara sira-nia an di'ak liután, profisionál liután, intelijénsia liután. Atu nune'e labele, ho ezisténsia AI, ho ezisténsia teknolojia labele hanesan fó ameasa ba sira. Maibé atu ajuda liután sira, para depois bele hasa'e kualidade sira-nia produtu ninian. Ne'ebé ha'u hanoin, ne'e hanesan importánsia husi literasia média dijitál ho tan literasia média nian tanba ita labele ko'alia de'it, maibé ho teknolojia ida-ne'e, ne'e la'ós mai lori buat di'ak de'it, maibé mós lori buat sira ne'ebé mak negativu. Entaun husu jornalista sira para atu bele komprende di'ak liután ezisténsia dijitál ida-ne'e para bele foti ninia vantajen, ninia pozitivu, hodi bele hasa'e kualidade nu'udar jornalista, hodi hasa'e kualidade média ninian, liuliu média, produtu média ninian. Sin. Ohin mós be mak mensiona kona-ba, iha nafatin iha kona-ba be sira, AI ninian ne'e, artificial be intelligence ninian. Ida-ne'e nia risku boot ba iha be servisu jornalista sira-nian, loos ka lae. Agora, oinsá maka ita bele halo diferensia entre be produtu jornalizmu, jornalista ninian, ho produtu ne'ebé mai husi be AI ninian? Oke. Ya. Ida-ne'e mak hanesan perguntas boot ba ita hotu. Tanba ita hatene katak AI ninia rezultadu nia produtu ne'e, ne'e kuaze atu hanesan ho produtu loloos. Ita atu halo diferensia, atu distinge notísias ka informasaun husi AI, ho tan ho ida ne'ebé mak real husi média, ne'e hahú susar. Entaun saida maka jornalista sira tenke halo, no públiku tenke hatene. Ita tenke hatene informasaun ne'ebé mak fó sai. Ita haree primeiru etapa, tenke haree katak ne'e mai husi nia source ka sumber média ida ne'ebé. Tanba iha plataforma dijitál, se la sala, ita seidauk iha regulamentu própriu kona-ba notísia ka informasaun ne'ebé mak fó sai husi plataforma dijitál, liuliu hanesan média sosiál ninian, Facebook, ho TikTok, ho Instagram, ka YouTube. Entaun, ida-ne'e sei prejudika duni ba iha ita-nia públiku sira, para atu bele halo duni diferensia husi notísia sira ne'ebé mak mai husi plataforma média sosiál. Ne'ebé, atu oinsá para atu sira bele sente katak ladún, atu halo para sira bele komprende ka atu bele halo diferensia. Hanesan ohin etapa primeiru mak nia tenke buka informasaun ne'e, kuandu nia hetan notísia ruma, ne'ebé ke nia ladún, nia deskonfia uitoan katak ida-ne'e loos ka la loos. Ha'u sujere sira para depois bele haree husi ninia sumber ka source husi média ne'e rasik. Tanba ita haree husi nia produtu ne'e de'it, ne'e la, ba ita, ita atu susar demais para depois ita atu halo distinge katak ida-ne'e loos ka la loos. Ita hatene, AI ninia ne'e la'ós de'it ba informasaun testu. Maibé bele mós ba iha áudio, bele mós ba iha vídeo. Ita refere daudaun ba iha problema boot liu, por ezemplu, iha Ukránia ho Rúsia ninian. Ema halo rezultadu husi AI ninian. Halo vídeo entrevista ho prezidente da, sira, Zelensky ninian. Afinál, ida-ne'e la'ós entrevista la'ós be loloos, ida-ne'e husi nian. Maibé ne'e husi servisu AI ninian. Tanba ita hatene AI ne'e, ne'e hanesan saida, ne'e bele ameasa boot ida, hanesan be gudang informasaun. Ne'ebé informasaun iha mundu ne'e tomak iha AI ne'e iha. Entaun nia bele halo saida de'it, em termos testu, vídeo no áudio. Entaun, ba Timor-Leste mós hanesan. Ita haree iha vídeo balu, ne'ebé ke la'ós real, maibé ne'e rezultadu husi AI. Ho koñesimentu literasia dijitál husi ita-nia komunidade sira menus, sira bele fiar. No bele halo problema husi informasaun ne'ebé mak iha. Entaun sira tenke komprende kona-ba literasia dijitál, atu nune'e sira bele komprende katak notísia sira ne'ebé mak prodús husi AI, no notísia sira ne'ebé mak mai husi ida-ne'e real media, sira tenke hatene ida-ne'e, sira labele foti asaun lalais. Agora, ita-nia iha Timor ne'e la iha. Buat ida ne'ebé mak kuandu di'ak, ne'e susar demais, han tempu para atu bele booming, atu bele espalla. Maibé buat ida ne'ebé mak kuandu ita haree hanesan hoax ka, buat ida ne'ebé mak ladún furak ka, ne'e hanesan la di'ak, ne'e atake só, atake ba ema nia personalidade ka. buat ida ne'ebé informasaun falsa ka. Ne'e sira-ne'e la to'o minutu ida iha Timor laran tomak hatene. Loos. Satán ho intervensaun, ho ezisténsia AI ninian. Entaun, ida-ne'e mak ita hakarak para atu hasa'e koñesimentu ita-nia komunidade ninian, la'ós jornalista de'it, maibé públiku, tanba públiku konsumu média. Loos. Oinsá para produtu jornalista sira atu bele efetivu, kualidade, ita mós tenke hatene ke ita-nia No kredivel, eh? Kredivel. Ita mós tenke hatene ita-nia kapasidade husi públiku ne'e oinsá. Loos. Se ita la halo ida-ne'e, ha'u hanoin ita bele halo notísia furak to'o ne'ebé mós, husi públiku la interese, nia interese liu informasaun ne'ebé mak hoax, informasaun ne'ebé mak instan. Foin ema enkontru, seidauk hotu, informasaun sai uluk ona. Sai tiha ona, Ne'e oinsá ema bele fiar uluk ne'e, tanba ida-ne'e mak lalais liu. Loos. Ita-nia ida loos, no di'ak, no kredivel, ne'e kan tarde. Loos. Entaun, ema konsumu tiha ona informasaun hoax ne'e, espalla tiha ona iha públiku, ema halo tan problema ona. Depois mak ita-nia informasaun, be, ida kredivel ne'e sai, mas buat hotu terlanjur ona. Terlanjur. Ida-ne'e mak be problema ba ita. Maibé ha'u fiar katak be informasaun ne'ebé prodús liuhusi AI no informasaun ne'ebé prodús liuhusi be média nasionál ka be husi jornalista puru, klaru ke ne'e ida-ne'e diferente, diferente tanba nia iha ninia narasumber ou ninia be fontes de informasaun. Loos ka lae? Mas agora ha'u pasa fali ba iha parte be Konsellu Imprensa ninian, tanba ohin be maun Abraham mós ko'alia barak tiha ona, i liuliu kona-ba ameasa ka risku husi prezensa AI ne'e rasik. Oinsá husi parte be Konsellu Imprensa ninia haree no observa ita ninia be média sira, jornalista sira ne'ebé durante ne'e halo produsaun ba iha notísia sira, oinsá husi parte Konsellu Imprensa nia haree kona-ba ida-ne'e? Hanesan ita hatene Konsellu de Imprensa nia kompeténsia atu halo supervizaun ba produtu jornalístiku. Ba ida situasaun agora, ha'u hanoin ita-nia komunidade média ne'e sei uza nia kapasidade rasik, nia poténsia rasik atu halo kobertura, hakerek no publika notísia. Termu ida dijitál, termu ida média sosiál, ne'e termu ida foun ba ita-nia komunidade, inklui mós ba jornalista sira. Desde ke mosu mai iha 2011, 12, sai mai leten. Utilizasaun ba ida média sosiál, média dijitál ne'e mós seidauk to'o nia hun didi'ak, ya. Tanba ema balu só sekedar hetan nia ID, depois nia uza ona, mas nia la hatene oinsá ita jere ita-nia ID ne'e atu seguru, oinsá ita jere ID sira-ne'e atu bele hetan informasaun. Ha'u hahú lai husi digital media ba jornalista sira. Ami halo formasaun kona-ba digital media, ka media literacy, iha jornalista sira, ba to'o mós komunidade sira, liuliu estudante sira. Ida-ne'e só atu kapasita sira kona-ba oinsá koñese fontes informasaun husi meius komunikasaun, média sosiál sira. Hanesan husi YouTube ka husi Facebook ou husi plataforma sira seluk. Atu jornalista iha kapasidade identifika konteúdu, fontes husi média sosiál sira, nune'e sira la tama iha, la sui ida ohin ita dehan notísia falsu, notísia ne'e la loos, ou notísia ne'e la'ós mai husi fontes la loos. Ida-ne'e mak ita investe ona ba jornalista sira. Ita iha manuál ida ba jornalista sira kona-ba oinsá utilizasaun média sosiál liuliu Facebook. No se ita haree husi nia progresu, ita bele dehan kuaze maioria agora entende ona kona-ba saida mak fontes informasaun loloos, sé mak bele ita uza nu'udar ita-nia fontes informasaun loloos. Tanba hanesan ita hatene, ita ko'alia kona-ba komunidade média, liuliu ba jornalista, nia maneira atu halibur informasaun mós la'ós hanesan ita fila liman lalais. Ita hetan depois ita publika. Lae, sira sempre iha buat ida ita bolu self censorship. Sira tenke iha kewaspadaan rasik atu publika karik, ita tenke tetu didi'ak nia lia loos, ya. Jadi, bele mosu artificial intelligence, maibé komu sira iha ona baze koñesimentu kona-ba média dijitál ida média sosiál. Entaun, ba ida intelijénsia dijitál ne'e, nia sei buka no koko atu sesuaikan diri ho situasaun ida-ne'e. Adaptaan. Adaptaan. Mas ida klaru katak prosesu no mekanizmu atu hasai informasaun iha média la'ós hanesan prosesu ne'ebé ita ko'alia ba ema baibain. Tanba nia iha nia etapa. Jornalista buka lai informasaun, nia halibur lai, depois nia sei entrega lai ba nia koordenadór, koordenadór sei entrega lai ba nia editór, editór hotu tiha sei entrega lai nia xefe redasaun, xefe redasaun hotu tiha sei entrega tan lai ba nia manager produksi, depois mak nia bele sai. So ida-ne'e ita tenke fiar katak média sira, jornalista sira, sei fó sai informasaun loos. Ya. Iha notísia ida rua mak karik sala, maibé ita labele konklui katak jornalista sira parese ke hetan influénsia maka'as husi AI ne'e, kuandu ita la tau atensaun ba sira. Ne'e hanesan ha'u deklara hanesan ne'e para jornalista sira fiar an katak sira sei metin ho profisaun ne'e. Labele hanoin katak intelijénsia artifisiál mai, depois keta ha'u lakon ona servisu karik. Hanoin kompañia média sira pasti sensivel, sira husu de'it jornalista sira atu koñese artificial intelligence ne'e, maibé la'ós dehan katak ida-ne'e sei sai ameasa boot ba ita atu husik hela servisu, tanba kompañia média mós lakohi atu dehan fiar de'it ba artifisiál, depois jornalista sira bele menus ona. Kira-kira ida-ne'e mak ha'u hakarak reafirma para jornalista sira iha self censorship, no fiar ba nia an katak ita sei la iha influénsia. Mas importante hanesan ohin Fundasaun Timor Hari ne'e dehan, buat ida literasia ba média sira, literasia ba jornalista sira presiza duni, ya. Tanba ita labele ko'alia de'it kuandu sira mós la koñese, ya. Ya. Sin, husi parte be Konsellu Imprensa, fatin iha Konsellu Imprensa nian, husi parte Konsellu Imprensa durante ne'e, ita-boot sira be fó ona formasaun ruma kona-ba, hanesan ohin mós husi be Fundasaun Hadomi Timor ne'e, sira mós iha ona formasaun ba iha ita-nia komunidade em geral, i liuliu ba iha jornalista sira mós ohin be mensiona. Agora, husi parte Konsellu Imprensa durante ne'e, iha ona ka lae formasaun espesífiku kona-ba asuntu literasia dijitál, no mós literasia média, ba iha ita-nia maluk jornalista sira? Hanoin hanesan ha'u dehan, Konsellu Imprensa, desde tinan ne'ebé ha'u tama, períodu dahuluk, períodu daruak, Konsellu Imprensa 2021 até agora, ami halo de'it média literasi. Média dijitál, ami koopera ho Fundasaun Timor Hari, sira komesa provoka ona, i ami haruka jornalista sira, ami husu jornalista sira para bele partisipa, Timor Hari rasik haruka rasik konvite ba média sira. Ami sei konsentra liu ba literasi média. Ho nia alvu mak jornalista sira ho estudante sira iha sekundária. Seidauk tama to'o iha komunidade sira. Oke, nafatin ba iha maun Abraão ninian. Ha'u hatene katak maun Abraão iha área dijitál ne'e ema ne'ebé kleur loos ona iha área ida-ne'e nian. Iha koñesimentu ne'ebé kle'an kona-ba área dijitál ninian. Konforme ita-boot sira-nia hatene no haree i observasaun, benefísiu husi be literasia média no literasia dijitál ba iha jornalista sira ne'e maka saida? I liuliu maka kona-ba informasaun ou link sira ne'ebé spam, ida hoax sira ne'e sempre be espalla barak loos, husi be akun ida ba akun ida, depois piór liután, jornalista ne'e rasik mak share tutan fali kona-ba link sira ne'ebé spam ne'e ne'e. Agora ida-ne'e, Mana nia pergunta selain ba nia benefísiu ba iha literasia média no dijitál. Ha'u hanoin benefísiu husi bainhira ita iha koñesimentu di'ak ba iha literasia média dijitál, maka ita atu bele hasa'e kualidade konteúdu ka kualidade notísia ninian. Oinsá para bele atrai públiku para hodi bele konsumu produtu saida mak ita prodús. Para ita-nia produtu atu ho teknolojia ne'e, halo ita-nia saida, informasaun ka ho ita-nia notísia ne'e efetivu liután. Atu nune'e, por ezemplu, hanesan ohin nia regra husi bainhira atu hasai notísia ida, tenke iha regra balun, tenke iha prosesu balun, maibé ho ezisténsia teknolojia, kuandu jornalista ou média sira iha koñesimentu di'ak, bele halo servisu sira ohin etapa sira-ne'e, bele halo sai fasil liu, bele halo sai lalais liu. Maibé nafatin kumprimenta ba regra ne'e rasik. Maibé iha Timor, talvés ita haree balu ne'ebé mak hakarak atu adopta lalais ba teknolojia, maibé parese ke la kumpre regra sira ne'ebé mak husi Konsellu Imprensa iha ka ou nu'udar jornalista atu iha, asal loloos iha. Ha'u hanoin husi prezidente nia liafuan, la'ós atu sindir, maibé iha jornalista balu ke bele halo hanesan ida-ne'e. Entaun, ida-ne'e provoka, ida-ne'e bele halo ita-nia públiku konfuzaun. Tanba ne'e mak se kuandu la liu husi prosesu sira ne'ebé ohin Konsellu Imprensa hatete, ida-ne'e halo saida, informasaun sira ne'ebé espalla ne'e, ne'e bele lalais maibé ladún garantia katak informasaun ida ne'ebé mak fó sai ne'e, ne'e iha duni prosesu, tuir prosesu ne'ebé mak kai iha. Ha'u fó ezemplu hanesan iha média balun, ha'u la hatene imi-nia naran, maibé ne'e halo servisu ke detekta. Ami observa katak ida-ne'e, sira aproveita duni teknolojia ne'ebé mak iha, maibé ita haree katak ne'e la'ós ona jornalista. Tanba saida mak sira halo, ne'e la'ós tenke jornalista. Ema seluk-seluk mós bele halo saida mak sira halo agora. Entaun, ita nafatin ko'alia kona-ba oinsá para jornalista nia produtu ne'e efetivu, atu bele kredivel, atu bele fó konfiansa ba públiku para atu konsumu sira-nia produtu. Tanba públiku ne'e kan, ne'e garantidu husi ne'e ita-nia lei, katak sira iha direitu tomak atu bele asesu informasaun ne'ebé mak ho loloos. Entaun, saida mak ho ita-nia ajénsia ka ho ita-nia jornalista balu halo ne'e, iha parte balu, sira halo para informasaun lalais, maibé iha parte balu sira la kumprimenta ba regra ne'ebé mak iha, la obedese. Entaun, ida-ne'e mak presiza halo konfuzaun iha públiku. Agora, benefísiu saida mak ohin hanesan mana husu, ida-ne'e, nafatin, benefísiu husi média literasi, média dijitál ne'e, intinya oinsá para atu bele halo ita-nia notísia ne'e efetivu, atu halo lalais liután, mós atu, saida, atu halo para ita-nia públiku sira bele iha konfiansa. Oh, risku sira-ne'e mak ita atu haree. Risku sira-ne'e mak ita atu haree. Hanesan ohin ita dehan, husi artificial intelligence, ho ita-nia média balu, jornalista balu, hahú baruk teb. Informasaun ne'e ba entrevista fó tools iha tau iha sira-nia telefone, ema be ko'alia, ema ko'alia talvez ne'e kan dada-dada, e ko'alia termu sira ne'ebé mak ladún loos mós nia bele ko'alia iha ne'ebá. Maibé jornalista tanba baruk ona, ho ezisténsia teknolojia ne'ebé mak iha, rekam loos de'it, automatikamente nia hakerek, ema ko'alia, husi tools ne'e mós hakerek rasik, mezmu hakerek ne'e loos ka la loos, sira publika daudaun. Ida-ne'e halo públiku ladún iha konfiansa ba média balu. Tanba hakerek ne'e, informasaun nia tópiku furak tiha, maibé depois nia lee, ema la komprende. Tanba talvez ita-nia ema ne'ebé mak ita halo entrevista ba, nia ko'alia ne'e kan la'ós lee ka lae. La'ós lee be informasaun ne'e loos kedas, nia lee ne'e husi ne'e to'o ne'e. Nia espresa nia ideia, nia halo komentáriu. Entaun talvez nia tama liafuan ne'ebé mak ladún iha ligasaun, nia bele singkat liafuan balu. Tama hotu de'it. Buat ruma hanesan ne'e, maibé média la la sensor ida, la sensor, la saida, la haree didi'ak, depois la hakerek didi'ak. Entaun, ikus mai produtu saida mak sira prodús, ne'e la fó konfiansa ba iha públiku para atu bele konsumu sira-nia produtu. Sira lee produtu ida rua de'it, liafuan furak tiha iha nia tópiku, maibé nia konteúdu ita lee la komprende. Ne'ebé, la'ós ema ne'ebé mak ko'alia ne'e mak sala. Ema ko'alia ne'e kan, balu ita entrevista ema ne'ebé mak, por ezemplu, nia tetun ladún di'ak. Ita entrevista balu nia inglés ladún di'ak. Agora ita mai ho rekaman sira ne'ebé mak klaru, entaun jornalista rasik ne'e mós nia hanesan foti de'it ona husi rezultadu husi AI ne'ebé mak introdús liafuan sira-ne'e, maibé nia la konsege lee, nia la lee. Entaun ida-ne'e ameasa ida. Kuandu ita halo beibeik ida hanesan ne'e, no ita la halo formasaun ba sira, ida-ne'e bele halo aban-bainrua halo ema sai baruk-teen ona. Baruk-teen no mós bele lakon konfiansa. Lakon konfiansa no liuhusi baruk-teen, públiku la iha konfiansa ba sira-nia produtu. Entaun halo média sira-ne'e labele funsiona ho di'ak, labele sustentável tanba ho produtu sira-ne'e. Tanba intinya média sira-ne'e eziste, nia servisu mak ida de'it, notísia. Notísia ne'e importante. Servisu seluk ne'e para atu apoiu oinsá para notísia ne'e bele kualidade. Oinsá para ita públiku ne'e bele konsumu informasaun ne'ebé mak loloos, ho loos. Entaun, ida-ne'e mak kuandu ita, tanba ne'e mak ami husi parte Fundasaun Hadomi Timor, ita haree katak ita-nia konektividade mós hahú sa'e, avansa, ho lakleur tan ita-nia fibra óptika, kabu submarinu kuandu funsiona ho di'ak, ita-nia utilizasaun husi média dijitál mós sei maka'as tan, sei maka'as liután, ho velosidade ne'ebé mak di'ak, ha'u hanoin iha mós risku, iha risku mak saida, ho rede ne'ebé mak di'ak, poténsia boot ema halo tools ka aplikasi oioin. E aplikasi mai ne'e la'ós atu ajuda de'it. E aplikasi mai mós atu bele estraga. Hanesan ita hatene AI nian. AI ema utiliza di'ak bele halo nia servisu ne'e sai efetivu. Halo sai lais liután. liuhusi servisu AI, ema bele hasa'e tan, ami hatama tan reseitas, benefísiu ekonomia iha. Maibé kuandu ita-nia koñesimentu menus, ho teknolojia ne'ebé eziste, literasi bele menus, mós, ida-ne'e mai ne'e bele estraga fali ba ita-nia servisu. Loos. Hanesan liuliu ba média ninian, bele estraga mós produtu husi jornalista ninian. Loos. Ezemplu konkretu mak ohin ha'u hatete. Jornalista sira hahú baruk-teen. Balu la'ós hotu-hotu. Balu hahú baruk-teen tanba lakohi lee. Fundasaun Hadomi Timor komesa nota tiha ona média balun. Foti tomak de'it mai la lee. Ema, hanesan ohin ha'u dehan, ema entrevista ne'e kan, nia bele ko'alia to'o darat to'o ne'ebá. Husi A to'o Z ne'e nia bele tama hotu. Nia bele tama, nia la ko'alia, nia la rem tan, la iha vírgula, pontus, maibé ba ema hakerek, tenke hakerek ho didi'ak. Estrutura. Estruturadu. Para depois ita-nia públiku sira bele haree karik, bele lee karik bele di'ak. Ya. Ita entrevista ita-nia katuas, avó sira iha foho. Mak ita utiliza termu teknolojia ida hanesan ne'e, ema lee la komprende. Loos. Tanba ema, ita-nia katuas ferik sira kan talvez ko'alia la estruturadu kala. Tama to'o ne'e, depois mai fali ne'e tan, depois tetun tan, tama tan fataluku, mak sai buat ruma ne'e, i depois ita lakohi lee tiha, mak foin publika, ne'e halo ema ladún konfiansa ba ita-nia média. Ne'ebé média loos hanesan ohin, tuir Konsellu Imprensa ninia pozisaun katak tenke liuhusi prosesu. Prosesu. Ne'ebé, agora, liga liu teknolojia ho dijitál ka AI ne'e ne'e, mai la'ós atu estraga ka atu hamate ita-nia prosesu ne'e. Nafatin atu fasilita, ita-nia prosesu ne'e, maibé atu halo para efetivu liután, efisiénsia liután. Para bele han tempu, notísia ne'e bele tun lalais de'it. Maibé tenke kumpre, kumprimentu ba regra ne'ebé mak iha. Labele hakat liu, ita hakarak dehan teknolojia iha be ita. Saida mak akontese agora, ita fó sai kedas ona, mas ita la, mas la liuhusi prosesu ida. Prosesu. Ne'e berarti ne'e la'ós jornalista, ne'e ema hotu-hotu bele halo. Iya. I la'ós jornalista mós kuandu nia sidadaun telefone, baibain, sidadaun baibain mós kuandu haree akontesimentu ruma, nia bele hasai hela foto, halo hela komentáriu, okos, habis, hotu ona, ne'e ema hotu-hotu bele halo. Maibé kuandu jornalista, tenke iha prosesu, ne'e kala, prosesu ne'e tenke iha. Agora, ida-ne'e mak ladún, ami haree katak ne'e hahú iha ameasa ba ida-ne'e nian. Kuandu ita la haree didi'ak, la fó formasaun di'ak ba sira, no média na'in sira la fó atensaun ba jornalista sira ne'ebé mak gosta instan, ne'e problema boot ba média ne'e rasik. Jornalista nia bele agora nia bele sai tiha, mas média nafatin eziste. Entaun média tenke, média na'in sira tenke sensivel, tenke kuidadu ho ninia produtu sira ne'ebé mak halo husi nia jornalista sira. Kuidadu ne'e. Kuidadu, ne'e, ho artificial intelligence ne'e bele mós estraga. Estraga. Entaun tenke kuidadu ne'e. La'ós atu, em vez de ita atu aproveita teknolojia ou artificial intelligence para mai hasai ita-nia reseitas, mas mai para atu bele hamate tan ita-nia produtu sira, ne'e problema boot. Ya. Tanba ha'u fiar katak buat hotu-hotu, aplikasaun hotu-hotu ne'ebé iha, ne'ebé mosu, ne'e iha nia vantajen, desvantajen. Konforme be, depende fila fali ba ita, oinsá mak ita bele utiliza plataforma ne'ebé iha, hodi bele fasilita halo efetivu liután ita-nia servisu loroloron. Agora husi parte be Konsellu Imprensa, oinsá maka bele responde husi parte Fundasaun Hadomi Timor ninian? Ya, ha'u hanoin ha'u fila fali ba posisi ida ohin katak Konsellu de Imprensa prepara ema atu servisu profisionál. Ami la prepara ema atu servisu instan. Tanba ne'e mak bainhira ita sidadaun ida atu iha asesu sai jornalista, nia tenke liu husi etapa ida. No etapa ikus tenke Konsellu Imprensa. Nia tenke mai tuir lai kursu báziku jornalista, nia tenke prátika jornalístika lai, depois nia tenke estájiu lai, nia tenke voluntáriu lai durante fulan 6 to'o tinan 3, depois mak ita bele simu nia sai jornalista. Simu tiha sai jornalista mós la'ós dehan para ona ne'e. Nia tenke apply tan ba Konsellu de Imprensa, atu hetan karteira profisionál, no tuir tan formasaun sira ne'ebé matéria iha ne'ebá mós rigor ona. Tanba agora iha tiha ona artificial intelligence, ha'u hanoin Konsellu de Imprensa hanoin ona atu aponta mós matéria sira ne'e kona-ba artificial intelligence. Ho nune'e sira karik iha sira-nia média rasik la hetan matéria ida-ne'e, sira seidauk entende, iha Konsellu de Imprensa ita bele eleva tan nia koñesimentu. I ba jornalista sira rasik, ita sei iha revizaun lei komunikasaun sosiál, parese ke ita sei iha mudansa ba nivel jornalista. Sei iha nivel jornalista báziku, iha nivel jornalista média, no iha jornalista profisionál. Jornalista báziku nia matéria ne'e sei matéria báziku. Ema sira-ne'e, por ezemplu, ita dehan, ema ida-ne'e foin mak hakerek, foin mak hatene halo kobertura, foin mak hatene halibur matéria, hakerek uitoan. Jornalista ida média ne'e, dehan nia kobertura di'ak ona, nia mós bele hakerek notísia ona. Jornalista ida profisionál dehan nia bele kobertura ona, nia bele hakerek notísia ona, nia bele edit ona, no nia bele ko'alia ona iha seminár sira, nia bele prodús ona livru ruma kona-ba área saida de'it. Ida-ne'e ita tenke fahe hanesan ne'e para nune'e, orsida termu ida jornalista profisionál ne'e, tenke termu ne'e ba ema ne'e duni. Tanba sá lae ita fó de'it karteira profisionál, depois sira foin remata estájiu, mós kebetulan hetan tiha kedas karteira profisionál, mas iha terrenu, nia atitude, nia karakter, nia kualidade produsaun notísia, la fó performa ida be karteira profisionál ne'ebé sira uza. La reprezenta, la be reprezenta karteira profisionál be nia hetan. Tanba ne'e mak iha terrenu baibain sira dehan, ita-boot nia karteira profisionál mós ita ko servisu la profisionál. Depois mosu fali protesta jornalista sira, tanba saida mak Konsellu Imprensa fó ami-nia karteira profisionál, mas ke ami-nia karteira profisionál la vale, sin, tanba memang ita karteira mak profisionál, ita la profisionál, ne'e mak problema. Ema la profisionál, ya, tanba ne'e karteira mak profisionál. Ya, tanba ne'e ita agora hanoin hela atu oinsá halo fali revizaun ba prosesu atribuisaun karteira profisionál no nivel-nivel, atu fó kredibilitas ida ba jornalista ida. Ida-ne'e importante tebes. Hanesan ohin dehan ne'e katak artificial intelligence presiza duni atu ita sosializa ba ema no inklui komunidade média sira atu hatene didi'ak, labele to'o, por ezemplu, dehan fali, oh, artifisiál ne'e loos. Jornalista tenke hatene. Ami jornalista ne'e iha ona 5W1H, ida-ne'e mós problema. Ya, ne'e mós problema. Tanba orsida hanesan ohin ne'e, balu halai liu tiha ona 100 meter, ita-boot foin mak to'o 10, 20, ladún di'ak ba performa. Be di'ak liu, koñese ona artificial intelligence, ita-nia serimónia liberdade, loron liberdade imprensa mundiál foin daudaun mós ita hili tema ida-ne'e, influénsia husi artificial intelligence ba servisu jornalizmu. Ida-ne'e ita tau atensaun ba ida-ne'e, no kebetulan ita sábadu agora, ita iha semináriu internasionál ida, kona-ba Dili Dialogue Forum, ita-nia tema mós kona-ba artificial intelligence. Wow, furak. Ne'e para ita bele fanu ona ita-nia komunidade média sira, tanba hanesan ohin Fundasaun Hadomi Timor dehan, la kleur tan ita-nia saida, kabu submarinu karik sei funsiona, buat dijitalizasaun ne'e sei maka'as, ita-nia komunidade média ne'e preparadu tiha ona. Ya. Nafatin ba Konsellu Imprensa tanba ohin mós husi parte be maun Abraão mensiona kona-ba sira nota iha média balun ninia publikasaun informasaun, ninia jornalista hahú barku tente ona. Iha ka lae husi parte be Konsellu Imprensa deteta média balun ne'ebé uza produtu husi AI ninian hodi publika informasaun? Espesifikamente, Konsellu Imprensa seidauk halo kona-ba ida-ne'e husi matéria artificial intelligence ka lae, maibé monitoring konteúdu produtu jornalístiku, Konsellu Imprensa halo. No ami deteta duni, média balun servisu la tuir padraun ne'ebé ita hanorin, ka ita tau tiha ona iha regra. Ne'ebé média sira ne'ebé mak halo publikasaun la tuir padraun, primeiru mak ida-ne'e. Ne'ebé akontese, i ami kontinua ko'alia no husu sira atu fila fali ba sira-nia orijinalidade. Nia rejistu tiha ona iha Konsellu, iha server, nu'udar kompañia média. Nia rejistu iha Konsellu de Imprensa uza nia meius komunikasaun sosiál ho plataforma rádiu, televizaun, jornál ou online. Maibé afinál iha prátika, nia la uza nia plataforma orijinál, website ka portál, para publika notísia, nia uza de'it Facebook. Ba fali média sosiál. Nia uza fali ida-ne'e, depois nia hatete nia an ba públiku, dehan nia ne'e jornalista. Nia ne'e husi meius komunikasaun sosiál. Ne'e labele. Ami fó tiha ona atensaun dala hira tiha ona. I até agora, desde 2021, ya, no 2018 la até 2021, ami fó tiha ona notifikasaun ba ema 18, ba média 18, ba ema no média 18. Notifikasaun ida-ne'e peringatan ida ne'ebé nia klase ne'e aas. Ne'e, la'ós ne'e ba média ida ne'ebé ba média no jornalista. Sin, rejistu tiha iha be Konsellu Sin, tanba ami só halo monitoring ba ida-ne'e. Ami la halo notifikasaun ba média ne'ebé la rejistu. Média 21. Média ho jornalista. Ne'e mak iha 18. Entaun barak mós ami fó notifikasaun. Notifikasaun ba saida mak ida ohin ne'e. Nia la uza nia plataforma orijinál, la uza website atu halo publikasaun notísia. Se karik notifikasaun husi Konsellu Imprensa ne'e, sira nafatin la kumpre. Dala tolu, se nia to'o dala tolu. Nia sansaun primeiru mak ida-ne'e, ba jornalista karteira profisionál ami dada fila fali. Konsellu Imprensa sei hapara nia atividade jornalístiku, bele to'o tinan ida. Nia atividade jornalístiku, la'ós nia profisaun. Profisaun nu'udar jornalista kontinua, mas nia atividade jornalístika ami halo pendente tiha lai. Pending. Kuandu nia hetan notifikasaun to'o dala tolu. Nune'e mós média. Bele akontese, por ezemplu, se nia halo pelanggaran maka'as, bele iha notifikasaun, bele karik to'o loron ruma, bele haruka nia, trava tiha lai nia publikasaun. Iha ka lae, iha ka lae husi be média 21 ne'ebé mensiona daudaun, inklui mós jornalista na'in 21. Balu ninia atividade jornalístiku ne'e? To'o agora seidauk. Seidauk. To'o agora seidauk. Tanba ami tenke haree lai, sé mak to'o dala tolu tiha ona. Ne'e maioria média foun. Iha média online, iha média online, iha jornál, iha televizaun, iha tiha ona. Jornál mós. Jornál iha hotu. Sira ne'ebé mak hetan notifikasaun, ida-ne'e ita sura tiha ona. Ya, ita sura tiha ona. Agora, nia sansaun segundu mak ida kona-ba koima. Koima. Ya, koima ne'e bele hetan to'o 250 dolar, bele to'o 1000, 2000 dolar. Ne'e mós ami seidauk implementa, tanba saida? Tanba atu implementa koima, tenke iha dekretu-lei konjunta ida husi Ministériu Finansa, no seidauk iha baze legál ida. Seidauk iha baze legál. Tanba ne'e mak ema balu kritika Konsellu de Imprensa kok nonook de'it. Konsellu de Imprensa kok nia han lai ya. Ya, lalika ko'alia. Lalika lai, hein lai. Loos. Se ami hakarak nia han sai lalais, se ami hakarak moris lalais, karik ita-boot sira mak nia han la sai ona. Tanba se ita fó koima 1000, 2000, 3000, kondisaun média ne'e ita la hatene. I sorte mós tanba agora dekretu-lei ne'e kondisaun Timor-Leste, ita bele be haree ho matan. Maibé tenke prepara an, tanba se governu prodús ona dekretu-lei kona-ba koima, liuliu ba média, ne'e hakarak ka lakohi, tenke. Hakarak ka lakohi, ami sei tau ona em vigor. Loos. Ya. Oke. Ba fali be Fundasaun Hadomi Timor ninian. Diferente, deskulpa. Notísia hirak ne'ebé kategoria, informasaun hirak ne'ebé kategoria hoax. Ou informasaun ida ne'ebé, ou katak ó ne'e notísia loloos, ne'e puru produtu husi jornalista ninian. Ne'e mak oinsá? Ou ita bele dehan ciri-ciri notísia ne'ebé hoax, ou notísia ne'ebé puru ne'e produtu jornalizmu, jornalista ninian? Hanesan ohin ita dehan, ho teknolojia, ho AI ninian, ba públiku em geral susar loos atu bele distinge produtu ne'ebé mak loloos no produtu ne'ebé mak hoax. Sala, tanba dala barak liu ita hatene katak produtu ne'ebé mak hoax ne'e balu halo ho intensaun ema ne'ebé maka iha asesu ba informasaun. Ezemplu, ita haree kuandu besik kampaña, ne'e baibain lansa informasaun hoax ne'e husi partidu polítiku sira. Loos. Partidu polítiku sira ne'e la'ós ema beik. Ema ne'ebé mak matenek nune'e. Ne'ebé, ema edukadu hotu. Ema edukadu. Ya. Ema sira-ne'e mak lansa informasaun hoax. Agora, nia target informasaun hoax ne'e ba sé, ba públiku, ba ema sira ne'ebé mak koñesimentu menus. Ya. Hodi sira bele konsumu. Ne'e, com certeza, sira bele sai vítima. Nah, ema ne'ebé mak lansa hoax ne'e, ema ne'ebé mak matenek, nah, ema ne'ebé mak konsumu ne'e, nia koñesimentu ne'e menus. Entaun, ita haree mós kuandu iha besik eleisaun. Ne'e akontese barak tanba sira partidu polítiku sira, ema ne'e iha asesu ba informasaun barak, sira mak durante ne'e servisu iha governu, servisu iha partidu. Entaun sira koñese di'ak liu ema ka servisu, ka prestasaun servisu governu nian. Sira informasaun barak, sira relatóriu barak. Entaun sira mak bele halo kona informasaun sira-ne'e. Hodi lansa, hodi ataka ba partidu ida, ou partidu A ka B, ou ema A ka B. No públiku ne'e bele fiar. Target ne'e tanba be, nia hatene katak target ne'e, ita-nia populasaun ne'e ka menus koñesimentu. Loos, entaun, loos, ida-ne'e susar tebes atu bele distinge. Tanba ne'e mak ita hakarak atu hasa'e sira-nia koñesimentu. Para depois sira bele hili. Ora, iha parte dalan ne'ebé mak fasil liu ba públiku para atu bele hatene katak informasaun ne'e loos ka, hoax ka, la hoax, tenke konfirma ninia fontes. Tenke konfirma nia fontes ne'e, mak hanesan ohin ita dehan, se informasaun ne'e mai dehan akontesimentu A ka B hanesan ne'e, nia labele foti asaun kedas. Nia labele foti asaun, nia tenke konfirma lai. Oh, bele konfirma, bele nia husu nia kolega ka, bele konfirma ba iha ninia plataforma ne'e rasik. Fontes relevante, asuntu ne'ebé iha. Tanba média hotu-hotu kan pasti iha ninia fontes, fontes kredivel ne'e iha. Se rejistu as média online, nia tenke iha website, ou média hanesan televizaun, buat hotu bele konfigura fali sira-nia informasaun sira ne'ebé sira lansa iha sira-nia, saida, televizaun ne'e ka, ou tau iha sira-nia jornál ka, sira tau iha sira-nia YouTube ka, buat hotu, mas ita bele konfirma fila fali molok foti asaun. Maibé nia problema mak ne'e, ita-nia públiku sira-ne'e hakarak buat ne'ebé mak lalais. Konstan. Hakarak instan. Instan. Ita hatene Facebook ne'e hanesan média, plataforma ne'ebé mak agora ita bele dehan hanesan monopóliu ba informasaun. Tanba hanesan ohin be ita-nia prezidente ko'alia, loos, maibé ita mós tenke haree katak públiku hakarak informasaun ne'ebé mak lalais no ho fasil. Entaun sira la presiza tenke tama website A ka B ida-ne'e. Sira hakarak ne'e tama Facebook, buat hotu iha, inklui informasaun ka produtu husi jornalista. Entaun média sira-ne'e kan barak aproveita ona média dijitál hanesan plataforma média sosiál. Maibé nia problema mak ita-nia lei komunikasaun sosiál ka ou ita-nia regulamentu sira-ne'e mak seidauk bele tuir ida-ne'e, avansu teknolojia ida-ne'e. Tanba hakarak lakohi iha mundu ne'e konsiente, sadar katak informasaun ne'e monopóliu ona husi Facebook. Ita plataforma hanesan YouTube fali, ou husi be, ita-nia be, husi website, ne'e ema ladún asesu. Agora ema barak liu asesu Facebook. Entaun hakarak lakohi nasaun ida, ita tenke duni ida-ne'e mós. Se ita labele lori jornalista sira para atu bele nafatin mantein iha website, maibé ho teknolojia ida agora públiku ne'e hakarak liu mak iha Facebook ne'e. Média sosiál ne'e, tanba média sosiál ne'e. Sá tan iha Timor-Leste, Facebook ne'e, ne'ebé mais fasil atu asesu. Entaun ida-ne'e hanesan la'ós dehan obrigasaun ne'ebé mak lalais liu, maibé ba ami ne'e nesesidade ona. Para depois Konsellu Imprensa ou média, governu bele haree asuntu ida-ne'e. Tanba ita hatene dadus kada tinan, liuliu ba utilizasaun plataforma dijitál ne'e, website A, B, C ne'e iha kotuk liu. Tantu mós website ne'ebé mak husi média sira iha, hodi lansa informasaun ka produtu jornalista nian. Ne'e persentajen asesu ne'e ki'ik liu, kompara ho Facebook. Entaun efetivu liu para atu bele introdús, atu bele lansa informasaun ka notísia ka produtu jornalista, efetivu liu mak agora liuhusi Facebook. Entaun hakarak lakohi média husi governu tenke ajusta ho evolusaun ida-ne'e. Ne'ebé tenke hahú akredita ka ho plataforma hanesan, média sosiál hanesan Facebook, para depois iha bele lansa ona informasaun liuhusi sira-ne'e, bele konsidera hanesan, ne'e hanesan fontes kredivel, maibé tenke iha mós regra hanesan ohin ita dehan. Tanba Facebook ne'e lalais liu, bele hasai foto ida, bele hakerek kedas iha ne'ebá, maibé nu'udar jornalista tenke nafatin kumprimenta regra, mezmu ke ita utiliza plataforma ne'ebé mak hanesan média sosiál ne'ebé mak lalais. Maibé hakarak lakohi tenke halo ida-ne'e. Para depois ita-nia produtu ne'e bele to'o ema lalais. Hanesan ohin ita dehan ne'e, mundu agora Facebook monopóliu ba informasaun. Ne'ebé, hakarak lakohi ita hakarak atu kontra, entaun ita tenke kria ita-nia produtu rasik, no tenke limita asesu ba iha Facebook. Hanesan iha Xina ne'ebá, ne'e bele. Mas ita hakarak para nia tama nafatin, no ita lakohi iha regulamentu ba ida-ne'e nian, ne'e susar. La'ós atu regula Facebook, labele. Ita la iha kompeténsia atu regula Facebook, maibé ita regula ita-nia atividade sira ne'ebé ita halo, para nafatin kumprimenta ba regra, por ezemplu, jornalista karik, kumprimenta ba regra ka Konsellu Imprensa ninian. Maibé utiliza plataforma ida ne'ebé bele fasilita sira servisu ne'e lalais. No nafatin garantia katak kualidade informasaun. Kualidade nafatin iha. Ida-ne'e mak importante. Agora, ida ameasa sira-ne'e mak ita haree liu. Tanba ita-nia povu ne'e, ita-nia komunidade ne'e kan koñesimentu ne'e menus. Ita hatene talvés husi ema sira ne'ebé mak halo informasaun, lansa informasaun hoax até agora, iha grupu WhatsApp sira-ne'e, la'ós ema ne'ebé mak la iha koñesimentu. Ema ne'ebé iha koñesimentu di'ak maibé sira halo. Entaun ida-ne'e mós bele dehan ne'e sengaja. Nia sengaja halo, nia hatene katak, nia hatene muito bem informasaun ne'e hoax. Sengaja be, sira ikut-ikutan menyebar hoax. Menyebarkan ida mós ho intensaun mós hakarak estraga nia maluk sira. Ita haree mós iha grupu WhatsApp sira. Ema ne'ebé ne'e, ema diretór, ema diretór jerál, ema prezidente ida. Ko nia bele publika informasaun ne'ebé mak hoax. Ida-ne'e ho intensaun saida? No intensaun hakarak atu estraga nia maluk sira. Ita hatene iha media official husi, saida, instituisaun governu fali ou instituisaun estadu, ou indivíduu balun nia Facebook ou nia pájina ne'e, ema hahú hack, ema hahú publika fali informasaun ne'ebé mak ladún di'ak, ne'e tanba saida? Ne'e tanba ida husi sira-nia koñesimentu menus. Ida fali, husi nia maluk timoroan sira ne'ebé iha koñesimentu di'ak, maibé hakarak estraga nia maluk ne'e. Entaun sempre lansa informasaun hoax ne'e ba iha públiku, ba iha grupu sira. Entaun balun to'o la sadar tiha, nia lei ninia be imajen ne'e furak loos, entaun nia mós klik tiha, nia mós tama tiha, lakleur nia konta sira-ne'e, nia account sira-ne'e ema foti hotu kedas. Sin. Ida-ne'e mak problema ne'e, ida-ne'e mak problema ne'e. Orsida ita kontinua, maibé ha'u hakarak tama fali be ba parte Konsellu Imprensa ninian. Oinsá mak bele responde hanesan ohin be husi parte Fundasaun Hadomi Timor nia esplikasaun. Loos duni katak Facebook agora ne'e sai média ida favoritu iha mós Timor-Leste. Tanba nia kecepatan ne'e mak halo ema sira interese loos atu ba Facebook. Tanba ne'e mak ha'u-nia média sira mós la lakon ne'e. Sira além de uza sira-nia plataforma orijinál, website, rádiu, televizaun no jornál, sira mós agora iha hotu ona akun Facebook no YouTube. Maibé ba média sira ami alerta atu loke akun karik iha Facebook, naran ne'e tenke uza nafatin naran orijinál ne'ebé imi iha. Por ezemplu, Timor Post, iha Facebook mós tenke naran Timor Post. Atu nune'e ami-nia ekipa monitoring no analiza konteúdu média, kuandu nia loke akun Timor Post, nia fiar katak ida-ne'e Timor Post nian duni. Tanba ema sidadaun hotu-hotu iha direitu atu loke akun. Ita khawatir mak se sidadaun ida mós uza akun ida naran Timor Post. Sin, sin. Tanba ne'e mak tenke uza Timor Post mós para nia bele halo tau diferensa entre Timor Post nian ho Timor Post seluk. Kona-ba Facebook ou média sosiál sira atu tama ba lei komunikasaun sosiál, ida-ne'e mós sai debate iha internál Konsellu Imprensa, mós ko'alia took ho organizasaun jornalista sira. Tanba ohin ha'u dehan agora ita prosesu revizaun lei komunikasaun sosiál, bele ka lae kuandu Facebook mós sai kompeténsia husi Konsellu Imprensa atu halo monitoring no fiskalizasaun nune'e ba konteúdu Facebook sira. Maibé ita mós tenke hanoin se nune'e presiza karik Konsellu de Imprensa ida espesiál ba média sosiál. Por ezemplu, atu presiza karik Media Watch ida ba Facebook no YouTube. Tanba ida-ne'e se ita tama Facebook kan nia totál ne'e la'ós hanesan meius komunikasaun sosiál agora ne'ebé Konsellu Imprensa halo de'it supervizaun ba meius komunikasaun sosiál 57. Agora se ita supervizaun ba Facebook ne'e indivíduu mós iha, grupu mós iha, média ne'e mós iha. Akun privadu ne'e barak liu. Mai ita fó ideia hamutuk, hanoin diskusaun ida-ne'e se bele ita kontinua diskute, mumpung agora sei hela prosesu halibur informasaun, opiniaun ba Konsellu Imprensa ho SECOMS. SECOMS mós tuir informasaun, agostu mak sira foin halo konsultasaun públiku ba esbosu revizaun lei komunikasaun sosiál. Ne'ebé ita agora to'o agostu sei mais ou menus fulan tolu, ita koko took, revolta terus, ita dezenvolve terus diskusaun seputar oinsá maneira loloos, atu oinsá Facebook bele ka lae tama iha lei komunikasaun sosiál, oinsá loos mak atu halo monitoring ba konteúdu sira-ne'e, fó ka lae ba Konsellu Imprensa mak halo monitoring, ou ita kria fali lembaga ida espesiál atu halo monitoring ka supervizaun ba konteúdu husi Facebook, utilizadór Facebook, no mós utilizadór YouTube, ba konteúdu sira ne'ebá atu bele hatuur katak saida mak iha ne'ebá ne'e buat lia-loos ida. Ita presiza mós karik hanoin komunidade Facebook ou YouTube ne'ebé tama iha supervizaun lembaga ida ne'ebé sei supervizaun ba sira, tenke kria kódigu étika ida rasik ka, oinsá utiliza Facebook ou YouTube ka. Ida-ne'e presiza halo diskusaun tanba ita hanesan ohin dehan la trava ona. Ya, i tanba sira Facebooker mós kompete, hakarak sira-nia mós lalais. Balu agora aprende daudaun ka jornalizmu báziku, para sira mós hatene style publikasaun standar jornalístiku. Ne'ebé kompetisaun loos de'it AI de'it, mas komunidade Facebook sira mós sai ancaman ba jornalista sira tanba sira tuir kursu jornalizmu báziku ona, sira sei, to'o ikus sira sei prodús lalais standar, bele akontese Facebooker sira mak kumpre liu kódigu étika jornalista duké be jornalista sira be orijinál ka puru. Iya, sin, ne'e ameasa boot ba iha be média nasionál. Ne'ebé ha'u fila fali ba iha be maun Abraão ninian. Tanba ohin mós mensiona to'o balu uza akun falsu hodi ataka personál ba lideransa ruma ninian, hodi trata ne'e ida-ne'e ne'e, husi parte dijitál ou parte, oinsá mak ita bele deteta ema hirak ne'ebé uza akun falsu. Depois, Tanba ita hatene katak pengguna ou utilizadór média barak maka sai vítima. Sai vítima husi informasaun balun ne'ebé lansa husi, ohin mensiona mós katak ema hirak ne'ebé lansa informasaun falsa ne'e la'ós ema hirak ne'ebé laiha koñesimentu, maibé hirak ne'ebé matenek i hetok sira-ne'e ne'e ema dijitál, servisu iha área ida-ne'e nian duni. Agora ida-ne'e oinsá husi parte be Tanba ne'e ha'u hanoin ita hotu hatene fraude online ne'e, ne'e, dadus fraude online ne'e maka'as. Ha'u hanoin iha relatóriu balu mós husi Banku Sentrál Timor-Leste fó sai. Tanba iha ne'ebá mós sira fó-hatene liuliu ba iha lista sira ne'ebé mak husi account anónimu sira prodús ou lansa informasaun sira ne'ebé mak ho intensaun atu bele habosok ita-nia komunidade sira para depois sai vítima. Ne'ebé sira mós halo hela be avaliasaun ba ida-ne'e para atu bele deteta, maibé atu hatete de'it katak konta la'ós falsu, konta ne'e, por ezemplu, ita rejistu iha Facebook, Facebook rekoñese katak nia simu, entaun la falsu, maibé Maibé ema mak falsu. Anónimus de'it. Anónimus signifika katak sé mak na'in ba iha konta ida-ne'e mak ita la hatene. Loos. Entaun, agora daudaun, saida, ita iha Timor-Leste, mezmu seidauk iha lei krime sibernétiku. Sibernétiku. Maibé karik lei krime sibernétiku ne'e mosu, la'ós atu be atu regula ida-ne'e. Tanba iha públiku barak mós konfuzaun katak lei krime sibernétiku aban-bainrua mosu, ne'e bele atu limita ID falsu sira, atu limita liberdade de espresaun, atu limita ita-nia protestu, krítika iha média sosiál, ne'e la iha. Krime sibernétiku puramente mai para atu bele atua, atu halo balansu ba iha krime sira ne'ebé mak mai ho meius informátika. Por ezemplu, hanesan nia tama ema nia Facebook, hodi bele, saida, hodi bele troka ema nia konta, depois nia halo fali atividade seluk iha ne'ebá, sein lisensa, foti ema nia informasaun, ida-ne'e mak ita bele kriminaliza, ou nia hamate ema nia website balun, nia hacking ema nia website balun, take down ema nia website balun, baze dadus balun, ida-ne'e mak atu regula ida-ne'e, ho tan atividade krime, be krime sira seluk. Agora, ha'u atu liga uitoan de'it ba iha lei komunikasaun sosiál ne'ebé iha hela esbosu nia laran. Atu bele konsidera plataforma dijitál iha lei komunikasaun sosiál ne'ebé agora esbosu. Ita la, ba ha'u-nia opiniaun, ita labele mensiona aplikasaun nia naran kedas. Ne'e ita limita. Di'ak liu, ita iha lei komunikasaun sosiál ne'ebé ba revizaun, ita bele fó dalan jerál de'it. Katak bele mós regula ba iha plataforma dijitál ou meiu sosiál sira seluk. Atu nune'e, Facebook karik agora tinan oin mate tiha, Facebook seluk mak mosu fali ka, ita nafatin, ita-nia lei nafatin bele regula. Se lae Facebook aban-bainrua la iha, derrepente TikTok mak trend fali, ita-nia lei ne'e la iha TikTok, entaun tenke revizaun fali. Entaun tenke be média sosiál, eh? Ne'ebé temi de'it termu jerál ruma, la temi ba iha plataforma ne'e rasik. Tanba ita hatene, hanesan ita dehan katak, iha média sosiál, liu hanesan Facebook, ne'e ema hotu-hotu iha ne'ebá. Ema hotu-hotu hanesan Timor karik, kuaze liu ona metade populasaun Timor nian iha ona Facebook. Maibé Konsellu Imprensa la'ós atu regula sira hotu. Regula de'it ba iha média ne'ebé mak rejistradu iha komunikasaun, iha Konsellu Imprensa. Sira tenke iha ninia konta própriu ida. Para depois iha Konsellu sira bele hato'o hela sira-nia ID ka konta ne'ebé mak sira iha, bele hato'o hela ba iha Konsellu Imprensa para depois bele halo monitoring. Problema ba iha Konsellu Imprensa no problema ba iha média sira maka iha Facebook ne'e la iha limitasaun. Loos. Ita-boot bele kria Timor Post, ha'u mós bele kria Timor Post, mezmu ha'u la iha relasaun ho Timor Post. Loos. Maibé konta ne'e ha'u bele kria. Iha ne'ebá ne'e dehan Timor Post, ha'u bele kria fali ha'u-nia dehan Timor Post foun, ou Timor Post 2025. Ne'ebé públiku tanba nia la preokupa, nia bele fiar hotu de'it. Loos. Hanesan ohin ita dehan, ema treinamentu kona-ba jornalista báziku mós barak. Ne'ebé nia halo tiha, nia hatene tiha, nia tuir tiha jornalista báziku, nia mós hatene ona regra, kóde étika ba jornalista ninian, nia kria konta, saida, Timor Post foun, Timor Post 2025, nia mós hakerek notísia furak. Tuir duni be, hanesan nia kumpre duni ka obedese duni be regra husi Konsellu Imprensa, nu'udar jornalista, kóde étika, nia tuir hotu ida-ne'e. Ho intensaun saida, tanba Timor seidauk bele hetan lukru, maibé kuandu hetan lukru, tanba husi média sosiál, ne'e, média sosiál, ema bele halo ida-ne'e barak. Loos. Tanba ne'e ohin ita dehan, agora husi kabu submarinu ne'e mai, ne'e sei iha poténsia ameasa ne'e barak. Loos. Ameasa ida ba jornalista sira. ba iha média na'in sira. Ita-boot ninia plataforma média sosiál, tanba ladún trend, agora ema seluk nia mai, ho ita-boot nia naran, maibé tanba nia koñesimentu di'ak liu, nia bele hetan income barak liu husi informasaun ne'ebé nia bele trending liu. Nia bele foti fali informasaun husi Timor Post orijinál. Foti tiha. Nia foti fali informasaun ne'ebé tau fali nia posting fali. Timor Post naran seluk uitoan. Loos. Ninia mak orsida followers barak, nia hetan income barak liu. Nah, ne'ebé la kleur tan karik ita-nia governu sériu, kuandu trata asuntu kona-ba monetizing ba iha plataforma média sosiál, ha'u hanoin ida-ne'e sei akontese barak liu. La'ós de'it ba iha média privadu sira, média estatál fali iha kualkér. Nia bele ka indivíduu nia naran. Ita hatene, por ezemplu, iha rai-li'ur, artista ida nia naran, por ezemplu, A, nia bele mai aumenta liafuan ida tan. La'ós artista ne'e ninian. Nia ninian fali, maibé nia uza ema seluk nia naran. Nia foti informasaun husi artista ne'e duni. Nia hanesan mós agora daudaun ita foti informasaun, no mós be foto profile sira-ne'e bele uza fali be figura be públiku sira. Tanba nia figura públiku, entaun talvés nia la'o bá mai, nia mós bele hasai foto. Tanba figura públiku, ita la presiza husu lisensa. Nia ó bele hasai foto, lae, nia la presiza, ó figura públiku, ó artista, nia ne'ebé de'it, nia bele sai nia kámera, bele bá hasai foto, nia bele publika daudaun. Entaun, iha Timor nian, ita liga ba iha média ka jornalista ninian, ne'e ameasas. Langsung ita-nian ne'e, la iha limitasaun ba ema ida para atu bele kria konta rua tolu ne'ebé hanesan. Loos. Mungkin persis mak labele hanesan. Maibé aumenta liafuan ida rua, ne'e bele. Tanba ne'e mak ohin Konsellu Imprensa dehan, atu iha revizaun ne'e, ha'u hanoin di'ak liu, bele konsidera ona iha plataforma média sosiál, plataforma dijitál ne'ebá, maibé tenke iha mós regra. Loos. Para depois husi média na'in sira kuandu lori sira-nia konta sira-ne'e bá karik, haruka para konsisténsia ho ida-ne'e ka, iha regra balu para sira tenke regula sira tanba ema seluk mós bele halo nia naran, bele tau nia naran hanesan ho ida-ne'e bá. Entaun, Konsellu Imprensa kuandu mós ladún iha koñesimentu di'ak ka, loos, ekipa kuandu ladún forte, nia mós bele foti tomak de'it husi konta ne'ebé mak la'ós na'in husi média A ka B ninian, maibé ema seluk ninian, ne'ebé ke atu hanesan. Entaun bele julga iha públiku hanesan, hanesan, loos, maibé orsida kuandu ita cek didi'ak, oh, afinál ne'e la'ós ne'e, ne'e ema seluk ninian tiha. La'ós Timor Post, ne'e ema seluk ninian tiha. Entaun, ita-nia koñesimentu husi jornalista, literasi ne'e importante iha ne'e. Iya. Tanba la'ós de'it buat di'ak de'it mak iha. Loos. Hanesan agora ita dehan Facebook ne'e livre ne'e. Ema hotu-hotu bele kria nia konta ne'e. Agora, oinsá maka ita bele be hatene katak, oh, ida-ne'e la'ós be sira akun ne'ebé asli ka akun ne'ebé orijinál. Oinsá mak bele detekta ida-ne'e? Ne'e, iha dalan barak, ida ne'ebé mak efetivu liu, ida maka, por ezemplu, média. Média ida be, média kredivel sira-ne'e. Média tantu estatál, tantu privadu. Ne'e kan rejistradu iha KI. Loos. Entaun KI tenke iha plataforma ida ka iha publikasaun ida, ne'ebé ke tenke fó sai ka halo monitoring ba iha média sira ne'ebé rejistradu. Para depois husi públiku bele hatene. Ida-ne'e, por ezemplu, Timor Post, A, B. Nia atu fiar ida A ne'e mak loos ka B ne'e mak loos. Nia konfirma iha KI. La'ós tenke bá iha kantor, agora ita iha era dijitál. Entaun tenke iha plataforma ka website ruma ne'ebé mak fó sai katak link ida-ne'e mak husi, link ida-ne'e mak própriu ba iha Timor Post nian. Naran ida-ne'e mak husi GMN TV uza. Naran ida-ne'e mak RTTL, Timor Post utiliza. Entaun atu nune'e sidadaun sira bele hatene. Tanba atu distinge lalais de'it, la ho mekanizmu sira-ne'e susar, hanesan ita dehan ne'e susar tanba ne'e bele hanesan hotu ne'e. Talvez hanesan ohin diretór be, ita prezidente dehan. Jornalista husi média balu tama baruk-teen. Ya, jornalista balu ne'ebé mak la'ós jornalista loloos, maibé tanba nia tuir treinamentu ona, nia badinas, nia foin, entaun nia iha entuziazmu di'ak, nia bele hakerek didi'ak. Entaun nia produtu bele di'ak liu fali ida jornalista ne'ebé mak be loloos ne'e. Entaun ne'e kan sai konfuzaun. Loos. Entaun di'ak liu, iha naran sira-ne'e ne'e tenke rejistradu, hetan rekoñesimentu ona ka husi Konsellu Imprensa, para depois bele ajuda públiku para atu halo diferensa. Tanba naran hanesan de'it, ne'ebé ita obriga sira para sira tenke fiar ida-ne'e, fiar ida-ne'e kan la iha. Ne'e nia direitu para atu bele konsume informasaun hotu-hotu. Maibé atu dehan katak informasaun ne'ebé mak nia asesu ne'e, ne'e husi fontes loloos ka la loloos, nia tenke konfirma ba iha parte ne'ebé mak reguladór ka ne'ebé mak bele fó justifikasaun katak ida-ne'e loos ka la loos. Ne'e mak Konsellu Imprensa. Ya. Ne'ebé bele liuhusi plataforma média sosiál Konsellu Imprensa ka, bele liuhusi website ka, bele husi jornál ruma ka, para hatete katak Média Timor Post nia naran própriu ba iha website mak ida-ne'e, nia naran própriu ba YouTube mak ida-ne'e, nia naran própriu ba iha Facebook mak ida-ne'e. Tanba iha média sosiál, ka iha website, iha plataforma dijitál, kuandu hanesan de'it ne'e la iha. Tenke buat ruma ne'ebé mak halo vírgula, halo ka pontu, ka buat ruma diferente. Entaun, iha ita-nia públiku sira mós, talvés lakohi lee didi'ak ka lae. Loos. Mezmu iha ne'ebá ne'e, iha buat balu ne'ebé halo diferente, maibé sira la preokupa. Ya. Lee loos de'it, entaun sira bele fiar ona, ida-ne'e mak sai kestaun. Ya. Tanba ne'e mak literasia dijitál no média ne'e importante, loos, maibé autoridade reguladór sira mós tenke tau atensaun duni ba ne'e nian, tanba ita hatene, ita konsiente, ita-nia koñesimentu husi públiku ne'e menus. Entaun, ho artificial intelligence, ho kabu fibra óptika mai tan ne'e, ne'e sei halo ita-nia distribuisaun barak liután ba ita-nia informasaun, ne'ebé Konsellu Imprensa aban-bainrua ninian ne'e, ne'e tenke servisu maka'as liután, tanba ne'e ameasas mak barak liu ona. Oke, parte Konsellu Imprensa. Reforsa. Sujestaun di'ak, kuandu Konsellu Imprensa sai anúnsiu ida liuhusi nia plataforma, ka liuhusi karta ofisiál ida mós bele ba média sira hotu-hotu, autoridade sira hotu-hotu hodi anunsia katak média ida-ne'e, nia plataforma orijinál mak ne'e, ba nia plataforma média sosiál mak ne'e. Ha'u hanoin ida-ne'e sujestaun ida di'ak, tanba durante ne'e ami la halo duni, ami ladún tau atensaun ba média sosiál, tanba ami iha tiha ona ami-nia hanoin ne'e katak média sosiál la'ós meius komunikasaun sosiál. Maibé ami suporta sira, dehan se imi hakarak publika imi-nia notísia sira plataforma orijinál, bele share liuhusi imi-nia Facebook ne'ebé imi halo tiha ona. Mas la'ós ami dehan regra imi-nia naran ne'e tenke hanesan ne'e lae. Ne'ebé tanba agora evolusaun la'o daudaun hanesan ne'e, entaun ita presiza duni atu halo maneira atu oinsá bele, la'ós atu haforsa média rasik, maibé mós atu investe fiar iha públiku kona-ba identidade loos husi publikasaun sira iha média sosiál. Ha'u hanoin ida-ne'e mak importante, Konsellu Imprensa, tinan ida-ne'e ami sei konsentra nafatin ba ida-ne'e, espera katak ekipa Konsellu Imprensa kompozisaun foun ne'e bele design took oinsá planu sira-ne'e, kebetulan mós tinan oin 2026 ami halo ona revizaun ba planu estratéjiku. Entaun sira bele tenta para iha revizaun ne'e konsentra ba asuntu sira dezenvolvimentu teknolojia komunikasaun ne'e para hasa'e frekuénsia atividade ba investimentu, matenek ka influénsia públiku ho liuhusi maneira ida habarak frekuénsia sosializasaun lei meius komunikasaun sosiál no sosializa kona-ba plataforma sira ne'ebé ita uza. Ya, loloos ne'e ita sei dada lia buat barak tanba kuandu ita ko'alia kona-ba asuntu dijitál ne'e iha buat barak mak ita presiza ko'alia iha ne'ebá. Maibé tanba tempu maka halo ita hasoru malu, entaun tempu mak tenke halo ita mós fahe malu. Maibé molok ita taka ita-nia be programasaun ida-ne'e ha'u hakarak husu tan perguntas. Tanba ita hatene katak ema baibain liuliu iha média sosiál sira iha hanesan Facebook, ba Timor-Leste ne'e Facebook ne'e mak be domina liu. Ya. Ne'ebé oinsá maka ita bele be asegura ita ninia akun individuál ninian, akun privadu ninian, hodi ita labele kona hack no tag buat informasaun balun ne'ebé la iha kualidade ou informasaun ne'ebé negativu ninian. Iha termus tékniku ne'e lubuk ida. Maibé ha'u ko'alia kona-ba em jerál de'it. Ne'ebé atu halo para ita-nia konta sira bele seguru husi ameasa sira, ita uza ho kuidadu. Ida, ita tenke fó forsa liuhusi ita-nia kódigu segredu sira, hanesan password sira ba ita-nia média sosiál sira, akun sira-ne'e, tenke ho forsa. Labele tau ida simples, simples, joan tau ita-nia doben nia naran, tau ita-nia data moris, buat ruma hanesan fasil ema atu deteta. Entaun, di'ak liu ita tenke halo saida, halo ho kahur malu ho letra oioin, oinsá para bele halo nia sai ho karakter ruma, para depois nia bele sai forsa. Ne'e ida. Ida seluk fila fali, ita tenke komprende, bainhira ita utiliza ita-nia konta halo saida. Ita tenke kontrola ita-nia atividade. Hanesan ita dehan, husi notísia sira ne'ebé mak mai, ho imajen ne'ebé mak furak-furak, ho tawaran ne'ebé mak furak-furak, talvés ita penasaran, ita hakarak koko, entaun ita naran klik link sira ne'ebé mak iha. Ita hatene katak link sira ne'ebé mak halo promosaun, buat ruma hanesan ne'e, barak mós ne'e hanesan link ne'ebé mak bolu phishing. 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 Ne'ebé mak hanesan link ne'ebé mak iha ninia ema tau hanesan tau malware ruma larga tau atu bele na'ok ema nia identidade. Ita hatene dala barak data pribadi, kompañia boot nia, kompañia boot-boot nia naran, bele mós tau ministériu nia naran, bele mós ema tau pesoál balu nia naran, hodi bele halo promosaun dehan bele fó undian A, B, C, hanesan ne'e para atu bele hetan se benefísiu osan ka ou produtu ruma, kareta ka buat ruma hanesan ne'e. Entaun, ida-ne'e mak ne'e, ida-ne'e mak akontese barak liu iha Timor. Ne'e mak bolu fraude online mós bele tama kategoria ne'e nian. Entaun, ita atu asegura ita-nia konta sira-ne'e, labele naran halo asaun sira hanesan, atividade sira hanesan ne'e. Tenke konfirma haree lai, bainhira publikasaun ruma iha, ne'e husi notísia ka informasaun ne'e mai husi duni nia sumber ka husi duni be fontes ne'ebé kredivel ka lae. Agora, nia problema mak ida-ne'e, mezmu husi média ofisiál, média ne'ebé mak kredivel, ha'u sente ladún, maibé pesoál ne'ebé mak kredivel. Ema ne'ebé mak kredivel ne'e, sira mak halo ida-ne'e. Entaun públiku talvés konfuzaun. Ema share la, ema ne'ebé mak ID falsu ka, ID anonymous mak share la iha. Ema ne'e diretór ida, ema prezidente ida mak share ne'e. Entaun ema públiku baibain ne'e kan atu la fiar oinsá. Nia bele fiar. Ne'e diretór boot ida mak share. Entaun nia mós bele klik, nia sai vítima, nia diretór vítima hotu dala ida. Ida-ne'e mak problema. Entaun tenke kuidadu ho, tenke kontrola ita-nia atividade. Asaun saida de'it mak ita halo iha média sosiál ka plataforma dijitál, tenke kontrola tanba iha ne'ebá ne'e buat di'ak, buat aat iha hotu. Loos. No buat di'ak, buat aat ne'e atu distinge ne'e araska loos. Loos. Ne'e presiza koñesimentu tékniku ne'ebé mak di'ak mós. Literasia dijitál. Literasia dijitál ne'e presiza. Tanba iha tempu agora susar loos atu bele define, atu bele distinge. Ida-ne'e mak di'ak, ida-ne'e mak la di'ak, ida-ne'e mak loos, ida-ne'e mak la loos. Inklui mós ba be, saida, scammer online, eh? Scammer online. Ne'ebé timoroan balun be konsege be sai vítima tiha. Ezemplu, hanesan mós iha Indonézia, ne'ebé kazu saida be, saida, ema foti sira-nia ginjal, sin, sira-nia, saida. Iha Indonézia, iha rai-liur ne'e, ne'e ekipa duni, ne'e ekipa iha. Ema sira-ne'e eziste para atu buka duni osan. Ne'e problema ba ita. Entaun ekipa organizadu. Organizadu, iha Timor seidauk. Maibé hahú iha. Indivíduu ida rua hahú halo ida-ne'e. Entaun, tanba ne'e mak, tanba ne'e mós liga ba iha fraude online, bele mós prejudika be, saida, fó prejuízu ba ema indivíduu, ba instituisaun ruma, entaun tenke mós husi banku sira haree mós kestaun ne'e tanba iha transferénsia balun. Loos. Ne'ebé ke deskonfia liuhusi online, liuhusi online. Portantu, tenke mós haree para bele fó seguransa, ka bele fó seguru ba sidadaun uza plataforma dijitál. Ne'ebé ita fó seguransa la'ós tenke haree husi aspetu koñesimentu de'it la iha. Loos. Husi parte órgaun reguladór sira mós tenke haree ida-ne'e. Entaun, por ezemplu, transasaun sira-ne'e kan liuhusi banku online buat ruma hanesan ne'e ka lae. Entaun banku sira mós tenke envolve iha laran. Para atu bele informa katak ida-ne'e la loos, transasaun ida-ne'e ladún seguru. Ne'e iha. Sira bele halo monitoring ba ida-ne'e. Iha transasaun balun ne'ebé ladún seguru. Katak target ne'e la klaru. Nia bele haruka osan ba Indonézia maibé ba asuntu saida, nia target la klaru. Ema ne'e nia kria konta be arbiru de'it oinsá nia bele transfer tama ne'e kan, husi ita-nia Banku Sentrál sira mós tenke haree ida-ne'e tanba ne'e fó prejuízu ba ita-nia populasaun. No fim fó prejuízu ba ita-nia Estadu, tanba osan mai husi Estadu ba populasaun, populasaun ba fali rai-liur, entaun ne'e problema. Entaun, ida ne'ebé mak atu garantia liu ne'e mak ida mós koñesimentu. Be autoridade reguladór sira mós tenke observa katak ita-nia koñesimentu husi públiku mós menus, entaun tenke mós fó sensibilizasaun, formasaun, buat sira-ne'e para sira mós bele hatene. Ha'u hanoin ida-ne'e mak importante husi. Koñesimentu jornalista menus, koñesimentu husi sosiedade menus. Entaun buat hirak ne'e halo be sai hanesan dezafiu boot ida ba ita hodi bele hakat ba era dijitál ida ne'ebé ke ho kualidade liu ita bele asesu informasaun ne'e. Husi parte Konsellu Ministru atu, deskulpa, Konsellu Imprensa atu reforsa informasaun balun liga ho asuntu ne'ebé ohin husi Fundasaun Hadomi Timor ko'alia. Importante tebetebes ba komunidade média atu koñese buat ida dijitalizasaun ne'e ho nia regra rasik. Segundu, komunidade média tenke konsentra ba prosesu revizaun ba lei komunikasaun sosiál. Ida tuirmai, média hotu-hotu tenke rigór iha regra publikasaun notísia liuhusi média sosiál. Imi tenke tau identidade ida klaru iha média sosiál, imi tenke identifika média sosiál balun nia akun hanesan ita-boot sira-nian, imi tenke esplika loloos, kestiona mós kestiona kedas, atu membenarkan mós membenarkan kedas. Nune'e akun rua labele mosu hanesan, Depois ita-boot sira mós fiar akun rua ne'e hotu, entaun hakfodak akun ida la'ós orijinál ne'e bele publika konteúdu ne'ebé la'ós ita-boot sira-nia konteúdu. Ita rekoñese duni, por ezemplu, ohin dehan atake ba akun Facebook média nian. Ita haree, por ezemplu, ohin loron ita bele haree rasik oinsá Televizaun Edukasaun nia akun Facebook, ema ataka tama, depois tau konteúdu seluk. Iha mós SM News pernah ema ataka, depois tau konteúdu seluk. Ida-ne'e ita tenke kuidadu tebetebes i lalais. Kuandu iha atake, esplika kedas ba públiku, dehan konteúdu ne'ebé publika ona iha akun Facebook ida-ne'e, ida-ne'e, la'ós mai husi Televizaun Edukasaun, ou la'ós mai husi média ida. Nune'e ita la hetan, saida, hukuman sosiál husi públiku. Se ita la rigór, ita mós la hakfodak ho ida-ne'e, ita neineik-neineik bele sai problema tanba la'ós Konsellu Imprensa de'it mak monitoriza, maibé autoridade seguransa mós monitoriza, sira bele lori kestaun ida ita-boot nia akun publika pornografia, por ezemplu, ita publika kona-ba ameasa ba ema nia vida, por ezemplu, mak ita foin hakfodak, oh, la'ós ne'e ema ataka nota, mas ita-boot la fó hatene antes. Ida-ne'e importante tebes atu ita hotu-hotu asegura informasaun sira-ne'e ho seguru, no la lori risku ba ita-nia populasaun sira-nia moris loroloron. Ha'u atu aumenta lalais de'it, ida ohin Konsellu Imprensa dehan tanba ne'e risku duni, ohin temi duni média rua ne'e, ne'e risku tanba saida. Tanba ne'e mak literasia média dijitál importante, para depois sira bele halo seguransa di'ak, sira iha duni kuidadu ba sira-nia konta sira ne'ebé mak iha. Nia problema boot liu mak ida-ne'e tan. Iha boot rua, aspetu rua, ida kona-ba ekonómiku. Agora daudaun, klaru ke ita seidauk bele hetan benefísiu direta husi plataforma sira-ne'e. Maibé aban-bainrua karik ita bele hetan benefísiu ona husi ne'e, mak ita la kuidadu, com certeza ita lakon ekonómiku. Loos. Tanba ita-nia konta sira-ne'e, ninia osan tama barak ona, ninia followers barak, ita bele hetan kada fulan ka tinan-tinan ita osan iha. Depois to'o ona iha, ya, ho kuantian ne'ebé mak boot, ema seluk foti tiha ita-nia konta. Loos, ya. Ema be, ne'e mak agora ko'alia kona-ba be fraude online, buat sira-ne'e, hacking buat sira-ne'e, ne'e importante ba ema sira-ne'ebé halo asaun sira-ne'e. Entaun, loos, tenke kuidadu ne'e. Ida seluk fila fali, kebetulan ita-nia média sira-nia followers barak, ita-nia públiku sira-ne'e hahú dependénsia informasaun husi ita-nia. No derrepente ita-nia informasaun ne'e, ita-nia plataforma ne'e hack husi ema seluk, tau informasaun ne'ebé la loos, no informasaun la loos ne'e derrepente booming keras. Loos. Tanba ketika nia tau informasaun aat ruma ne'ebá, ema barak keras mak asesu. Tanba durante ne'e ema followers ne'e barak, notifikasi tama ema hotu-hotu. Iya. Por ezemplu, hanesan SM News ninian bele to'o iha 100 ka 200 followers. Derrepente de'it nia hato'o informasaun ne'ebé la loos, 200, 300 followers ne'e sai vítima hotu kedas ba informasaun ne'ebé mak husi ema ne'ebé mak la iha responsabilidade, ne'ebé mak utiliza ona ita-nia be plataforma ne'e. Entaun ne'e, husi kestaun Konsellu Imprensa mós tenke haree fó atensaun ba sira, para sira mós tenke kuidadu. Tanba sira-ne'e iha para atu fó informasaun loloos ba iha públiku. Entaun, se atu fó informasaun loos ba públiku, sira mós tenke garantidu sira-nia plataforma sira-ne'e para seguru. Loos, se lae, se halo ita-nia públiku sira-ne'e kan lakon konfiansa parte ida, maibé ita estraga sira-nia mentalidade. Mentalidade. Tanba ita mendoktrin sira tiha ona, ho ita-nia be publikasaun. Ita halo sira dependénsia ho ita-nia informasaun ne'ebé mak loos, derrepente de'it nia mós asesu informasaun ne'ebé la loos ho ita-nia informasaun, ho ita-nia plataforma. Entaun, ita tenke fó, la'ós fó sansaun ne'ebé mak berat, maibé bele halo sira kuidadu sira-nia plataforma. Tanba sira-ne'e, ne'e ajente ne'ebé mak importante, fontes importante atu fó informasaun loloos. Loos. Bele la kuidadu, bele fó fali informasaun la loos ba ita-nia públiku. No públiku ninia direitu atu asesu informasaun ne'ebé mak loloos, la'ós la loos. Loos. Ho sira-nia erru sira-ne'e, bele pasa informasaun la loos ba ita-nia públiku. Entaun autoridade tenke mós haree média sira-ne'e kuidadu. Tenke haree didi'ak. Kestaun didi'ak. Muito obrigado. Ao mesmo tempo, langsung kedan be, sira hato'o mensajen ita-ninia ba jornalista sira, no mós ba iha sosiedade sivíl sira, oinsá maka sira bele iha koñesimentu, liuliu iha literasia dijitál, no mós literasia média ninian. Ya, ha'u-nia bele mensajen asesu ba iha be era dijitál, sistema dijitál ohin loron ne'e, halo ita mós hakarak ka lakohi tenke be hatene duni. Ya. Ha'u-nia mensajen ikus liu, maka nafatin kongratula i fó parabéns ba iha jornalista no média sira ne'ebé maka tinan ida-ne'e nafatin selebra ba iha Loron Internasionál Liberdade Imprensa ninian. Iha la'ós degradasaun, maibé iha ita-nia númeru hahú tun uitoan, maibé ne'e la hamate ita-boot sira-nia espíritu, ita-boot sira-nia vontade hodi luta nafatin ba iha lia-loos, tanba ema nia termu ka prinsípiu balu hatete katak lia-loos nunka mate. Ne'ebé kontinua avansa, kontinua buka halo balansu informasaun sira, kontribui informasaun loos, ho loloos ba ita-nia públiku sira para atu bele asesu, atu bele garantia sira-nia direitu asesu informasaun ninian. Ora ida ba iha literasia média no dijitál ninian, ne'e hakarak lakohi ita labele sees ona husi dijitál, evolusaun dijitál ou AI. Entaun hakarak lakohi, mezmu ita nu'udar jornalista profisionál, senior, maibé hakarak lakohi tenke hasa'e mós ita-nia koñesimentu ba iha literasia dijitál no média ninian, atu ita bele kontinua prodús, lansa, fó sai informasaun ne'ebé mak loloos, justu, onestu, no tenke kredivel, no tenke seguru, ikusliu tenke seguru tanba kuandu ita iha era agora, ita-nia informasaun, ita-nia notísias fó sai liuhusi plataforma dijitál, plataforma online, kuandu la ho seguru, maka ita-nia públiku, ita-nia konsumidór sira mak sai fali vítima ba informasaun ne'ebé maka ita lansa. Tanba bainhira ema seluk mak kontrola ita-nia média sosiál ona, nia bele lansa informasaun kualkér de'it, informasaun aat di'ak nia bele lansa hotu, entaun target, nia problema mak saida, nia problema mak ita-nia públiku, ita-nia konsumidór sira asesu ba informasaun ne'ebé mak tuir loos, asesu informasaun loloos, maibé sira asesu fali informasaun ne'ebé mak la loos, ho ita-nia plataforma ne'ebé mak ladún seguru. Ne'ebé ida-ne'e mak ha'u-nia mensajen, kontinua asegura plataforma sira ne'ebé ita-boot sira utiliza iha era dijitál agora, tantu utiliza média sosiál, YouTube, Facebook, ou website, asegura ita-boot sira-nia plataforma ne'e para nafatin fó sai informasaun ne'ebé mak seguru ba ita-nia públiku em geral. Muito obrigado. Di'ak, husi Konsellu de Imprensa fó dala ida tan reafirma katak Konsellu de Imprensa sempre hamriik iha liña frente atu asegura liberdade de imprensa, asegura liberdade de asesu informasaun, no asegura independénsia editoriál. Maibé hotu-hotu nia fukun mak lia-loos, tanba ita hakarak ba lia-loos, ya. Tanba ne'e mak ho xave ida liafuan lia-loos ne'e, sai xave ida mós ba ita, ne'ebé ita lori loroloron iha ita-nia pasta, ita-nia bolsu, atu halibur informasaun, faktu sira ne'ebé loos, depois ita publika ba públiku ne'ebé loos. Maibé mós ita tenke rekoñese hanesan ohin dehan, iha ona média sosiál, plataforma sira barak, ita-boot sira mós bele tama ba plataforma média sosiál, maibé ita-boot sira mós tenke iha hakarak atu aumenta imi-nia koñesimentu kona-ba média sosiál. Konsellu de Imprensa organiza ona formasaun sira balu kona-ba média dijitál. Média sira liuhusi nia kompañia ka instituisaun bele iha ideia rasik halo formasaun kontínuu iha ita-boot sira-nia média, bele hili fulan ida dala rua hanesan ne'e, koopera ho Fundasaun Hadomi Timor, bele mai aprezenta ba jornalista sira kona-ba matéria dijitalizasaun, matéria utilizasaun média sosiál ho nia risku sira, ne'e sei di'ak liu duké ita la iha inisiativa, depois ita mós hakarak kritika de'it kona-ba média sosiál. Kuidadu, utiliza imi-nia, saida, fasilidade média sosiál, iha ema ida ne'ebé espesiál ba IT iha imi-nia instituisaun média, nune'e ita bele hetan asisténsia di'ak liu, no konsentrasaun ba ema ida para kontrola sistema sira dijitalizasaun iha ita-nia edifísiu hotu-hotu. Tanba se ita la kuidadu, nia risku ne'e hanesan ohin. Ida sansaun sosiál, mai husi públiku, ida seluk sansaun legál ba ita, bele lori ita to'o ita-nia kompañia monu tanba ita la kuidadu ho dezenvolvimentu teknolojia ida-ne'e. Di'ak, obrigada ba fontes na'in-rua, maun Abraão, maun Ote, ne'ebé mai partilla ona informasaun sobre ita-nia asuntu ka tópiku kona-ba literasia dijitál, no mós literasia média ba iha, aleinde ba jornalista, no mós ba iha ita-nia sosiedade. Tanba ita hatene katak ohin loron ita tama era dijitál, kuaze ke ema hotu-hotu asesu ona ba iha medsos, média sosiál. Ne'ebé bainhira kuandu ema Indonézia dehan berteknologi tapi tidak disertai, tidak dibarengi dengan literasi. Entaun ne'e ikus mai ita sai vítima. Dala ida tan obrigada. Ya. Espera katak loron seluk ita bele hasoru malu tan, ita bele ko'alia kle'an liután kona-ba asuntu dijitál nian, tanba ita hatene, hanesan ohin dehan tadi katak ita tama iha era dijitál. Hakarak ka lakohi ita tenke adapta an duni ho sistema, era dijitál ne'ebé ohin loron mosu, halo ita mós labele sees la biban. Obrigada. Di'ak maluk haree-na'in Televizaun Timor Post, ida-ne'e mak ita-nia dada lia ho ita-nia bainaka na'in-rua, ho tópiku importánsia literasia dijitál no literasia média ba iha jornalista no mós ba iha sosiedade. I hanesan ita mós hatene katak ohin sira esplika barak tiha ona katak ita bele asesu média, bele asesu teknolojia era dijitál, maibé ita tenke uza ho responsabilidade. I liuliu ba iha jornalista sira, oinsá maka ita bele uza literasia média. Tanba literasia média nia bele ajuda ita hodi forma ita-nia hanoin, ajuda ita, no ita bele foti asaun. Liuhusi saida, asesu informasaun, maibé ita mós tenke halo verifikasaun ba informasaun ne'ebé ita asesu, no ita halo evaluasaun ba informasaun ne'ebé ita hetan, molok ita prodús informasaun hirak ne'e ba iha informasaun ida ke kredivel, ida ne'ebé loos, ida ne'ebé akurásia, hodi tau iha ita-nia plataforma média, tantu média imprime, média dijitál, YouTube, televizaun, no mós média sosiál sira seluk tan. Nune'e mós ba iha sosiedade, bainhira ita-boot sira asesu informasaun iha média sosiál, ho link ne'ebé ita-boot sira la sertu, di'ak liu lalika klik ou lalika fiar, maibé tenke fó fiar ba iha ita-nia jornalista sira, ba iha ita-nia média nasionál sira. Ida-ne'e mak dada lia iha programa Bainaka Espesiál, hamutuk ho ha'u, Lita Isabelita, ho kru ne'ebé servisu, ami hato'o agradese wa'in.